Oh, bone. Saluton al ĉiuj. Mi estas Alan kaj mi bonvenigas ĉiuj ĉi tie en tiu programero de la tria tago de nia kongreso de nia break kongreso. Kiel supozeble vi scias, nun okazos babilado kun tre fama homo de nia movado, de nia esperanta movado, almenaŭ ĉi tie en Brazilo, kun ege interesa persono. Do, unue, se vi havas komentoj, demandoj, kritikoj, klaĉoj, kio aj, bonvolu fari tion en la komentejo de YouTube, ĉu bone? Kaj ni aperigos kelkaj el tiuj demandoj ĉi tie sur nia ekrano. Bone, kaj nia gasto kompreneble respondos ili. Kio pli? Interesa. Nia hodiaŭa gasto naskiĝis en Rio de Janeiro, same kiel mi, ha, ni estas kariokoj. Ekde frua aĝo ŝi estas avida leganto, kaj ŝatis librojn kaj pri fantazio kaj pri aventuro. Kaj ankaŭ tiuj pri filozofiaj, politikaj kaj biografiaj temoj. Kaj verŝajne tiaj temoj rezultigis sian nuntempa verkado. Mi povas diri ankaŭ ke ŝi diplomiĝis pri ĵurnalismo, ke ŝi kompreneble estas esperantisto, ĉar ŝi estas ĉi tie, kaj eĉ kunligis ambaŭ aferoj per la dokumentaria filmo Bionika. Sed en 2001 ŝi debutis kiel verkisto per la premiita libro A Arma Escarlate. La da armilo. Caian comencides fructodona cariero. Sed eble mine estas pli bone che si veno cae che si saluto nintu, ne? Do bon venon al Renata Ventura. Saluton! Bon venon, Renata. Saluton! Ci vi bone fartas? Yes. Bele, bele. Do, eble, por comenzi la aferon, dum homo e ancora ne demandas, mi faru unuan demandon. Simple demando. Kiu estas Renata Ventura? Kio gravas sti pri Renata Ventura? Bon. Estas tre malfacila demando. Do, mi ĉiam ŝategis librojn kaj filmojn kaj mi ĉiam volis plibonigi la mondon. Plibonigi la mondon. Yes. Estis mia sonĝo. Do, mi decidis kunigi tiujn aferojn. Kaj mi pensas ke tio estas la plej grava. Mi ĉiam provas verki aferojn kiuj inspiros la ulojn kaj mi provas tra la libroj plibonigi la mondon. Estas iomete granda celo. Perfekte. Plibonigi iomete. Laudinda celo. Yes. La vera estas ke ĉiam kiam mi legis librojn, ekde mi estis infaneto, mi ĉiam provis lerni aferojn pri elegante, ĉu? Do, io mi volis fari al aliaj verkante. Bone. Do, ĉar ni estas esperantistoj, kion vi pensas pri la akuzativo?
Ne, tiu estas la demando. Do, la vera demando estas, Alma ĉu malaperis. me venas? Ah, Bone, ĉu mi aperas? Yes. Bone. Do, la demando estas, kiel Esperanto influis vian vivon? Ah, ĝi influis multege, ĉar mi loĝis dum 4 jaroj en Usono, ĉu? Kiam mi estis adoleskantino. Kaj dum tiuj 4 jaroj, mi tute ne atentis pri la aliaj uloj. Mi studis en lernejo publika tie en Houston, Texas, kaj Texaso, ĉu? Yes. Kaj tie estis uloj de multegaj landoj, kaj mi tute ne atentis pri ili. Mi dum la klasoj mi studis kaj post en inter la klasoj mi legis librojn kaj mi tute ne babilis kun la aliaj uloj por demandi pri iliaj landoj katopo. Mi tute ne interesiĝis. Mi interesiĝis pri la landoj legante librojn, sed ne babilante kun la personoj kiu estis flanke al mi, ĉu? Kaj tie en Usono. Ĉu vi estas tie? Kaj tie en Usono mi lernis Esperanton. Mi komencis lerni Esperanton en la lasta jaro, kie mi estas tie. Kaj poste mi lernis Esperanton. Mi multege volis babili kun personoj. Kaj do mi komencis interesiĝi pri la uloj de aliaj landoj. Do tio. Yes, mi estas ĉi tie. Tuj poste ke mi komencis lerni Esperanton, mi volis babili kun la uloj. Do mi sentas ke mi perdis tempon dum 3 jaroj en Houston sen babili kun uloj. Mi Kaj en la komprenas. lasta monato ki mi estis ki ki mi estis tie, mi babilegis kun ĉiuj. Esperanta. Se en la angla, ĉu? Ĉar mi estis en Usono, mi babilis en la angla, sed lerni Esperanto Pri Esperanto. helpis min interesiĝi kaj voli babili. Kaj havi pli da kontakto, ĉu ne? Yes. Interese, interese. Kaj kiam vi revenis al Brazilo, Esperanton, ĉu ne? Yes, mi studis dum 2 monatoj en Usono kaj poste revenis al Brazilo kaj lernis 2 pli monatoj Esperanton kaj poste finis. Saluton, kare! Yes. Do. Oh. Venas demanda de Luana. Yes, de kie venas via ideoj? Ĉu vi havas specifajn kutimojn por daŭre resti kreem? Mi ĉiam legas multe. Mi estas ĉiam legante librojn. Kaj mi ŝategas librojn pri ĉiuj aferoj. Mi ŝategas filozofion kaj psikologion kaj ĉiuj historion. Do mi estas ĉiam legante librojn pri tiuj aferoj kaj ĉiu libro helpas min kreemon. Ĉiu libro donas al mi ideojn por scenojn en la libroj kaj por diskutado inter la roluloj. Do, kaj ankaŭ ĵurnalojn, revuojn, kaj aliaj filmoj.
Tio helpas min. Alla malaperis. Kerino, saluton Kerino. Li demandas ĉu vi estas pli verkema tage aŭ nokte. Mi verkas la tutan tagon, ĉu? Sed pensas ke nokte post kiam mi finis ĉion estas pli bone, ĉar oni ne havas telefonon kaj aliaj personoj parolante. Do estas pli bone, sed mi estas la tutan tagon verkante ĉion. Uh-oh. Alla malaperis. Bone. Bone. Amoi? Sí. Ah, salut. Yes. Resaluto. Mi respondis Luana, kai... mi han respondis Luana, kai Kerino. Yes. Do, Kerino demandas pri... Yes. Yes, mi amo. Tu vi estas... Ah, bien respondes. Ah, bene. Tu vi respondes tion de Paulo Sérgio Viana? Tu anco... Oh, ve, mi perdes por ir respondo. Tu de Paulo, né? Do tio de Paulo. Oh. Bom, saluton, Paulo. Se tu mi am verkis ficcion original in Esperanto. Ne, mi neniam verkis original in Esperanto. Fakte mia libro, La Scarlata Armilo, estas tradukanta Gert, ĉu? Yes, Gert provas traduki ĝin por mi. Sed mi neniam verkis original in Esperanto. Estas ideo, estas bona ideo. Mi ne scias kiam mi havos tempo. Sed mi volas. Kaj jes, nu ni scias ke vi havas tiun libraron, ĉu ne, kiu estas La Scarlata Armilo, la tiu duo, ĉu ne, A Comisión Chapeleira, kaj Capelista comitiva. Kai la mastro de la tempo, ĉu ne? La mastro de la tempo. Yes. Ĉu vi havas unu kaj Yes. Ĉu krom tio vi havas alie verkaĵoj? Bedaŭrinde ŝia kolekto fracasiĝis. Eble ni atendu iomete ĝis ŝi revenos. Do intertempe, karaj, ne hezitu fari demandojn kaj kiam eble ni respondos ilin. Ah, interessa demanda, Frank. Interessa demanda. Ian, Chivenas? Ah, interessa, Loton. Do, Frank, eu, Nederlando, fares interessa em demanda. Saluton, Frank. Yes. Que eu vi sucessas accepte que libro essas preta anstatal eterne chão de eta em afero. Do, que é uma afero essas preta? Ah, isso é extrema fácil a demanda. Ah, mi, num tempo, essas que eu me ne plu povas a vidigi. Mi essas, mi essas, ah, mi ne plu volas tiam. Do, estas preta. Sed mi daŭras multajn jarojn por verki ĝin.
verki ilin, do la unua libro estis kvin jaroj por verki ĝin. La dua estis pli rapide, estis du jaroj kaj duono. Kaj la alia, la tria, kiu estis tre granda, estis aliaj kvin jaroj. Do mi ne scias kiam kiam haŭti. La afero estas vidi ĉu la libro estas bone skribita, bone verkita, ĉu se oni ne havas erarojn kaj se estas kun bona ritmo, ritmo, mi ne scias kiel diri tion. Yes, se ĝi estas ĉu ĝi estas agrabla kaj kaj do se kaj mi ĉiam sendas la libron al kelkaj legantoj kiuj legos ĝin antaŭ la aliaj por doni jes por doni opinion kaj diri en tio sceno eble se ĝi estas pli rapida. Kaj la alia, ĉu Hugo ne povas fari tion anstataŭ tio. Do mi ĉiam vidas ĉu la libro estas preta, kiam mi vidas la bonaj reagoj de la leganto, de tiuj legantoj. Sed bone, li fakte... Se ili interesiĝis... Nu, ni parolas pri la libro, tamen pri kio temas la libro? Pri kio temas la historio? Kio estas Hugo? Scias, kio estas Hugo? Yes. No, Hugo estas la plej grava rolulo, ĉu? La plej grava persono en la libro. Hugo estas dektri-jaraĝa knabo, kiu loĝas en Rio de Janeiro, en favelo en Rio de Janeiro, en kio diri favela estas? Povas esti favelo al domaĉaro tamen domaĉaro estas pobra komunumo ĉu en Rio de Janeiro kaj dum pafado inter krimuloj kaj polico li malkovras ke li estas sorĉisto, li faras magion. Kaj do li devas forkuri, ĉar li estis minacita de krimulo en la komunumo. Do li forkuras kun la celo lerni magion sufiĉan por reveni kaj batali kontraŭ la krimulo, kiu minacas lian familion. Do estas kiel Harry Potter, sed en Brazilo. Con Brasila Culturo. Yes. Cai en tiu libro, Hugo visitos uno el lerneioi de magioi de Brasilo. Do estas uno en tiu regiono de Brasilo. Do en tiu libro, Hugo visitos uno el regionoi de Brasilo, cai ni vidas tiu la culturo de tiu regiono, cai la magion de tiu regiono. Yes. Interesse, ĉar en tiu libro ekzistas specifaj trajtoj, folkloraj trajtoj de tiu regiono, ĉu ne? Mi ege ŝatas tion. Ah, bone. Do, estas ankaŭ alia demando. La unua libro estas en Rio, la dua estas en la... Kiel diri Nordest? Nordoriente? No, Inch. Alan Foiris. You help me. la dua libro estas en Bahia, la tria en Amazonio, y es Nordoriente. Dan con querido. La tria libro estas en Amazonio, ca la kvara, kiun mi non verkas estas en la suda parte de Brazilo. Kaj la kvina estas en la ĉefurbo de Brazilo, Brasilia. Ĉu vi havas preferon?
Saluton el Lea. Betty estas demandis ĉu mi jam tradukis la librojn al aliaj lingvoj. Do Gert estas tradukante ĝin al Esperanto, sed li ne havas multe da tempo. Kaj nun ĝi estas oni tradukas ĝin al la angla, sed ankoraŭ estas en la komenco de la tradukado. E ali aí demanda e dom que Alan procura isso. Ah, yes, Betty demandis, tu mi planas en meti Esperanton, que il pli gravan parton en miei libroin, ou nur menciigin. Yes, mi vi, por ciu que inesias, mi mencias Esperanton en la tri libroj mi pensas al nur en la unuaj du mi ne scias, ĉar en miaj libroj oni faras magion en indiĝenaj kaj afrikaj devenaj lingvoj, kaj en Eŭropo estas latinaj kaj anglaj lingvoj. Do oni diris saluton, Karino. Saluton, mi estas la anstataŭanto. Bone. Bone. Daŭrigu, mi ne volas interrompi vin. Do en mia mondo, en mia libro, la nura lingvo kiu oni povas fari magion en ĉiu parto de la mondo estas en Esperanto, magion en Esperanto. Do tia maniere mi mencias Esperanton al miaj brazilaj legantoj, kaj estis bonege, ĉar mi jam sendis Esperantaj lecionoj al miloj da legantoj, kiuj petis ilin al mi post legi la libron. Do ĝi funkciis. Bonege. Ĉu iu leganto jam malparolis vin en Esperanto surprize? No, estis almeno tri legantoj mia jam partoprenis de la Brazila Congresso lastjare. Estas interese, ĉar nu mi konas plurajn homojn kiuj ekkonis vere Esperanton pere de viaj libroj. Emerson estas unu el ili. Li estas la nuna kasisto de Bejo. Kaj jes, kaj mi eĉ pensas, ke mi jam rakontis al vi historion de kiam mi estis en mia universitato kaj mi estis aŭskultanta podcaston aŭ videon, mi ne memoras, en Esperanto, kaj iu aŭskultis la vortojn en Esperanto kaj demandis: ĉu Esperanto? Kaj mi: jes. Kaj tiu homo respondis: mi ekkonis Esperanton pere de Renata Ventura, ĉu vi konas ŝin? Kaj mi: jes, kompreneble. Do ni vidu la aliajn demandojn momenton. Mi credes que iu leganto el Maceió li creis grupon de Esperanto en Maceió. True. Yes. Wow. Mi vidu plen demando en Paul vien demando. Pardono pro la manco de accusativo che foi mi forgesis. Tio okazas zec al tio iam okazas zec al Zamenhof, ne zorgu. Eĉ Zamenhof eble iam forgesis la accusativon. Estas demando, mi ne sukcesas kontroli esti administranto de la babilado, do mi voĉe legos la demandon. Estas demando de Paulo Viana. Li demandas ĉu vi havas ion preferatan, plej amatan aŭtoron. Mi pensas ke J.K. Rowling, la aŭtorino de Harry Potter, kaj mi ankaŭ ŝategas Anne Rice, kiu estas aŭtorino kiu verkis pri vampiroj, sed mi ŝategis ilin ne pro la fantazia parto de iliaj verkoj, sed pro la emocioj de la roluloj, ĉu ili ŝajnas tre realaj personoj.
con emocioj kaj duboj kaj mi treege ŝatis tion do tiuj estas miaj plej ŝatataj. Nun mi estas legante Victor Hugo kaj mi amas lin ankaŭ. Estas genia persona estis. A parte rilate al tiu temo de J.K. Rowling, ĉu vi vidis ke lastatempe estis kelkaj polemikoj rilate al ŝi kaj via nomo subite reaperis en Twittero? Ĉu vi vidis tion? Mi vidis. Kaj oni multe parolis pri vi. Yes, tiu publiko. Yes, tiu publiko. Metis mian libron en la listo de veja, ĉu de la plej vendate. Jes, mi vidis tion, kaj mi ege ŝatis. Estas bonege, mi vidu pliajn demandojn. Estas malfeliĉa pro la polemiko, ĉu sed devas. Jes, tio okazas. Jes, prave. Mi iam volis legi vian libron, sed nun mi volegas. Wow, unu pli eleganto. Kaj eĉ nun estas eble la mala flanko, ekzemple homoj eklernas Esperanton pere de via libro, kaj nun homoj kiuj ankaŭ jam parolas Esperanton volegas legi vian libron, ĉu? Bonege. Mi vidu. Ĉu pliaj demandoj? Ĉu vi ne pensas? Mi havas demandon mian mem. Aparte de kie venas la nomo Hugo? Mi ne scias, ĉu vi jam klarigis tion, sed tio estas dubo mia. Estas du kialoj. Hugo, unue ĉar mi volis la nomon kiu komencis kun tiu letero. Hugo, ĉar mi estis inspirita de Harry Potter, do mi volis ke mia rolulo estos ankaŭ kun Hugo, do Hugo, kaj poste pro Victor Hugo, mem. Hugo legis egis libron de li kaj li ŝategis, do li volis elekti tiun nomon por li mem. Ĉar Hugo ne estas lian vera nomon. La vera nomo de la rolulo estas afrika nomo, estas Ida Alafin Abiodun. Kaj kiam li... Se li ne ŝatas tiun nomon, ĉar li pensas ĝi estas tre stranga, kaj uloj en lia lernejo ŝercas pri la nomo. Li ne scias kion ĝi signifas. Do kiam li mal... Ĉu estas retkonekta problemo? Eble jes, tio okazas. Ni atendu iomete ĝis la reveno de Renata kaj intertempe. Caraj, bonvolu fari demandojn. Kiajn demandojn? Ŝi revenis. Ŝi revenis. Bonege, daŭrigu. Kiam li malkovras ke li estas magiisto, mia sorcisto, kaj li forkuras por iri al magia lernejo, li ŝanĝas lian nomon al Hugo Scarlatti. Do do estas sekreto lia vera nomo. E poste li malkovris la signifon de la nomo kaj li ŝategis, sed ankoraŭ li preferas Hugo. Bonege. Estas interesega demando. Jen demando Manuela, kiel vi lernas pri la diversaj regionoj de Brazilo por via libro? Ĉu vi vojaĝas tien? Jes, mi vojaĝis al ĉiuj regionoj kaj mi lernis multege, ĉar mi scias ke en Brazilo ni ne konas Brazilon multe, ĉu la brazilanoj ne konis, kaj ankaŭ mi ne konis. Sed kiam mi havis la ideon
verki tiujn librojn, mi pensis, do mi devas studi por ankaŭ instrui la leganto pri Brazilo. Do mi studis multe, kaj mi legis multajn librojn, kaj poste mi vojaĝis al la lokoj, kaj estas bonege, ĉar kiam oni estas verkisto, ni povas anonci al la legantoj de tiu regiono, oh, mi iras tion, mi vojaĝas al via urbo en tiu monato, kaj do la legantoj helpas min, kiam mi iras tien, en la legantoj de la loko, ili helpas min kaj montras al mi ĉiuj la lokoj. Kaj estas interese, ke via legantaro estas publiko kun la plej diversaj aĝoj. Mi memoras, ke en Gojanjo, kiam ni estis en Gojanjo, ni vidis infanojn preskaŭ. Ili estis kiel 12, 13 aĝaj knaboj, kiuj ŝategis vidi vin kaj koni kaj paroli pri la libro. Yes, kaj mi ankaŭ havas legantoj 8-10 jaraĝoj. Yes, do, pro tio mi diras, ĉar ni mem kun 20-30 jaroj kutime legas kaj interesiĝas pri via verkaro. Kiun rolulon el via verko vi plej ŝatas, kaj kiun lernejon? Estas demando de Henan Lira. Miaj du plej ŝatataj roluloj estas Capi, kiu estas amiko de Hugo. Estas la plej bonula persono, kiu faras ĉion bone, kaj li estas tre pufa, kaj mi ŝategas lin. Estas ankaŭ la plej ŝatata rolulo de la legantoj, de la plejmulto de la legantoj. Kaj mia alia plej ŝatata rolulo estas la malbonulo de la libro. Kiel diri tion, vilano? Ĉu ekzistas tion vorto? Alur malbonulo. Do, jes, Mephisto. Jes. Do, tio estas la du plej ŝatata. La lernejo, mi pensas, kio estas Bojuna, kio estas la norda lernejo de ni Amazonia. Estas la mia plej ŝatata. Jes. Kaj de la leganto, Janko. Ĉu? Interese. Eu le mem diras ĉi tie, ke ŝi amegas Capi. Estas nun demando de Emerson. Ĉu la pandemio influas vian laboron? Ĉu vi skribas mal aŭ malpli pro ĝi? Ĉu vi skribas pli aŭ malpli? Saluton, Emerson. Do, la pandemio ĝi malhelpas iomete. True. Yes, mi ne eliris la hejmon. Mi tute ne eliris dum 6 monatoj, no? Sed ne scias, estas pli da laboro en la hejmo, ĉu? Kaj ĉiam kiam venas la kiel diri, la supermercado? Per bazaro? No superbazaro, la feroj de superbazaro, mi devas daŭri horoj purigante la feroj kaj purigante la manoj, multege da feroj. Do, mi ne sukcesas koncentriĝi tiom bone en la libroj. Kaj anko mi tro koncentriĝas en la novaĵoj, en tovo o por vidi kiel na kaze, do tio anko malhelpas, sed mi provas organizi mian tempon. Bonege, vidu ĉar anko mi estas verkante la kvaran libron, sed mi anko estas korektante la traduko na la angla, do estas multaj aferoj por fari. Jes, interesa, mi vidu ĉu estas pliaj demandoj.
Ĉu homoj, ĉu legantoj vi, tio estas tute mia demando nun. Ĉu homoj kiuj legas viajn librojn kaj tiel plu kaj interesiĝas pri la roluloj, kutime skribas verkas versiojn kaj montras al vi, ĉu vi jam legis iun version de leganto via? De version de kiel ekzemple kiel fanfic kiel tradukis tion. Fanfic, yes. Ah, yes. Yes, multa eleganto iam verkis fanfics de miei libri. Mi shategas ili. Yes, però vinde mi ne havas multa da tempo por legi ili. Sed mi legis du o tri, kai esis bonega, mi shategas. Yes, esas belle vidi la vidpunkton de alia. Vilão, fiulo, ĉu vi libre tradukis al la lingvo, ĉu vi iam demandis pri tio, homoj faru viajn demandojn, kaj Renata, ĉu la nuna momento, kiu temas pri, nu estas diskuto nun pri libroj en Brazilo, mi kredas, ke vi eble havas ion por diri rilate al tio, ĉu tio influas? Ne vi ne bezonas paroli pri politiko, sed ĉu vi kredas, ke tio iel malhelpas vian yes. Vendadon? Jes, tio malhelpas. Ĉar jam estas tre multe kosta la libroj en Brazilo, ĉu? Kaj mi scias tion, ĉar estas legantoj miaj, kiu ŝparas monojn dum kvar kvin monatoj por aĉeti la unuan libron. Do, aĉeti unu libron, ili bezonas kvar kvin monatoj por ŝpari monon. Do, se ili kostos iom pli, estos terura. Do, ne po, oni devas, fakte oni devas fari la malon, oni devas malpli costigi la libroi, porque aliai uloi povas aceti ili. Do. Kai, felice oni nun havas e-books, ču, reta libro, kelk foie ili estes pli malmulte costa, sed ne ciam. Grave. Kiam venos la kvara libro? Estas demando de Emerson. Kio? La kvara. Kiam venos la kvara? Mi ne scias, eble en du jaroj. Mia verkado ĉiam daŭras multajn da jaroj. Sed mi provas rapidigi tion. Sanege. Sed eble en du jaroj. Eble en du jaroj. Bone, tio. Vi scias, ke tio estos savita por ke poste oni kontrolu, ĉu? Tio restis en la kanalo de Bejo. Do post du jaroj ni ĉiuj plendos. Renata, kie estas la libro? Mi forgesis klarigi, mi ege pardonpetas, Beti faras bonegan demandon pri kie diskutoj estas en Brazilo. Temas pri, nur por rapide klarigi, temas pri diskuto de la registaro rilate impostojn por plialtigi la impostojn en la vendado de libroj. Do, tia estas la diskuto. Do, ĉu pli demandoj? Pardon? Tute ne sensas, ĉu? Estas frenezaĵo. Yes. Do, ĉu estas pli demandoj? Ĉu vi, Renata, volas ion pli aldoni, pli klarigi? Mi pensas, ke estis kelkaj demandoj antaŭe. Ĉu? Roger diris que mi verkas multe pli rapide ou George R. R. Martin. Yes.
Estas lingva discuto de tie pri que el traduki la vorton vilão, tio kiu, panfico. Estas nova demando de Manuela. Ci demandas, vi estas tre entusiasma defendanto de Esperanto. Ĉu vi imagis tiom pozitivan reagon, kiam vi komencis labori pri Bionika? La tio video pri Bionika, ĉu? Mi ne rememoras. la Bionika estis multe da tempo antaŭ, sed kiam mi verkis la unuan libron, mascarlator milon, mi metis esperanton, char mi pensis, mi volas instigi hulon lerni esperanton. Do, tio estis mia celo, kai di successis. Yes. Estas nova demando de Paulo, le demandas, perdona? Do, Paulo, tu vi verkas ankaŭ ne longajn rakontojn kiel novelojn? Yes, mi verkis kelkajn multe da tempo antaŭe. Kaj se mi ne tre ŝatas fari krei ne novelojn, rakontetoj, ĉu? Mi jam verkis kelkajn rakontetojn de tri paĝoj, kvar paĝoj. Sed mine ŝatas fari tion, mi ŝatas grandegan libron. Mi havas problemon, ĉar kiam mi havas ideon, mi ne sukcesas fari ĝin malgranda. Mi ĉiam kreskiĝas kaj ne haltas. Kai kiam vi faras kiam vi havas subitan ideon, ekzemple kiam vi estas en la kiam vi baniĝas kaj subite sub la akvo kiu falas vi havas grandan ideon, kiam vi faras, ĉu vi ĉesas ĉion aŭ vi sukcesas konservi ĝin en via menso? Ne, mi verkas, mi skribas en iu papero kaj poste mi metas ĝin en la komputilo. Kai do mi havas grandan dosieron de ideoj. Poste mi. Kelkajn el ili, kiam mi legas ĝin de ili de nove, ilin de nove, mi tute ne ŝatas, do mi estas terura. Jes, tio estas ege ofte. Kaj aliaj mi ŝategas, sed mi diras, ne, mi devas fini la serion. Ĉu mi ankoraŭ havas du librojn en tiu serio por finigi kaj poste mi faras neniun ideon. aŭ mia legantoj mortigos min. Jes, estas demando de Eulea. Ĉu la venontaj libroj estos pli longaj ol la tria? Ci malaperis. Eble retconnecto fuŝas iomete, sed do karaj, daŭrigu en la sendado de demandoj, de komentoj. Estas ege interese kaj mi amuziĝas. Mi certas ke ankaŭ Renata ni atendu iomete ŝian revenon. Tu. Ĉu eble Renata daŭre revenos? Ni atendu. Ŝi fuĝis, ĉar ŝi ne volis respondi. Jes, prave, ĉar vi jam sufiĉe premis ŝin rilate limdatojn. Do vi tute pravas, Emerson, eble ŝi fuĝis, ĉar respondi pri grandeco de la libro estas tro da premo. Se nu, ni atendu kaj
intertempe vi ĉiuj plu sendu la demandojn, mi provas aranĝi la poŝtelefonon ĉi tie. Sed nu, realtempaj elsendoj, tio estas ege kutime. Mi attendo. Giusto la domanda per la lunghezza, per la grandezza della libro. Kai poste subite venas bonega discuto pri critico e relate al copio. Kai oni ne confuso copion kai creon de novo verco. Tie las vivel sendo e prave lea. Yes, tio. Okazas. Yes, ci revenis. Renata. Estes grandega interesega commento ci tie che vi fugis por ne respondi pri la longhezzo de via. Kai do, la demando estis farita de Eulea kai si demandis ĉu la venonta libro estos pli longa ol la tria. Mi esperas ke ne. Ne, mi provos fare ĝin malpli longa. Bonege. La problemo estis ke la tria libro estas pri Amazonio. Do Amazonio havas multege da temoj kaj kaj do mi volegis paroli pri la indigena personoj kaj la etnio intun nesis la cento da indigena etnio kaj ilia kulturo do mi volegis paroli pri ĉion kaj do estis granda. La suda regiono estas pli facil. Ĉu? La libro estas pli facil. Interese. Do, mi vidu pli. Multaj kulturoj ankaŭ, sed estas kulturoj kiuj ni jam konas. Do, konas pli da, ĉu? Bonege. La venonta demando estas no estas discuto non kiun komencis Alex Cesario. Li demandas ĉu iu jam kritikis vian verkon dirante ke temas pri iaspeca tropika kopio de J.K. Rowling, kiel vi sentas rilate al tiu ebla kritiko? Ah jes, tio okazas kelkfoje. Mi ne tro ŝatas ĝin, sed estas valida kritiko. Sed oni diras tion kiam oni ankoraŭ ne legis la libron. Poste kiam la persono legas la libron, ili vidas ke estas homaĝo al Harry Potter, ĉu? Sed tre malsama. Ĉar estas en Brazilo, do Brazilo ŝanĝas Yes, kaj eĉ pro tio ke J.K. Rowling ne inventis la sorĉistojn, kio estas afero jam ege kutima, kiu jam okazas. Kaj Eulea faras bonegan komenton rilate al tio, dirante ke oni ne konfuzu kopion kaj kreo de nova verko en la sama fikcia universo. Kaj sed ĉu ni diru ke temas pri la sama fikcia universo? En la comienzo mi por charmi chategas Harry Potter tu en la comienzo mi magis gen en la sama universo sed poste mi comprenis kai mi ech preferas ke ne estas la sama universo estas kiel a paralelo tu paralelo el universo do havas similan aferon okazante en Europo
kiu mi mencias, se ne certas ĉu estas la sama, ne estas la sama afero, sed kaj ne estas la sama universo, ĉar JK jam kreis ŝian universon en Brazilo, ĉu ŝi diras, ke en Brazilo havas lernejon nomata Castelo Bruxo. Do en ĉia universo estas unu lernejo, kaj nomas Castelo Bruxo. Mia paralela universo estas kvin lernejo, kaj Castelo Bruxo ne ekzistas. Do estas paralela universo. Mi ŝategis tion, ĉar nun mi povas diri, ke ne estas la sama universo. Bonege. Kaj do Tulio demandas. Tulio diras fakte, vi estas la unua esperantisto kiu fariĝis famulo ankaŭ por la ekstera publiko. Ĉu vi konsentas kun tiu frazo? Mi ne scias. Ĉu George Soros ne estis esperantisto ankaŭ kaj li famiĝis pro alia afero? Ĉu ne? Yes, mi konas lin, mi ne scias ĉu veras ke li parolas Esperanton aŭ ĉu estas memmejo de li ne estas esperantisto, ĉu sed mi kredas ke li lernis Esperanton por fuĝi por kuri de naziismo, ĉu mi pensas, mi ne certas, do li famiĝis, sed li ne estas esperantisto, do mi nur parolis. Yes, sed ĉu eble vi estas la unua esperantisto kiu sence de homo kiu vere varbas por Esperanto kaj kiu fariĝis fama? Ĉu eble? Yes, eble. Sed nu, sendube mi povas diri tion, ke almenaŭ en la nuna tempo kaj precipe por junuloj mi diras tion pro Bejo mem kaj ĉar ni akompanas la evoluon de la junularo en Brazilo. Mi ne scias, ĉu vi estas la unua, sed por junuloj kiuj volas fariĝi esperantisto, certe vi nun estas la plej grava, tutcerte. Do Luana faras demandon: kiujn konsilojn vi donas al juna verkisto? Legu multe. Tio mi ĉiam komencas dirante tion: legu multege. Kaj ne nur pri via fako de verkado, ĉar kelkfoje verkistoj, junaj verkistoj volas verki pri fantazio, kaj do ili multege legas fantazion. Sed mi pensas, ke tio ne estas la korekta. Mi ĉiam sugestas, ke li legu ĉion, ne nur fantazio, ke li legu aventuroj kaj romanoj kaj poeziaĵoj kaj ne fikciaj libroj. Tio estas la mia plej ŝatata, la neficiaj libroj, ĉar tiuj libroj donas al ni multege da ideoj. Kaj aliaj konsiloj: ne malespero. Yes, ĉar estas tre malfacile verki. Do kiam multfoje kio okazas, estas ke ni verkas la unuan ĉapitron kaj poste ni pensas, ke ĝi estas perfekta, kaj en la tago poste ni relegas ĝin kaj ni pensas, ke estas terura, kaj tio estas normala afero. ne preokupiĝu. Mi devis verki denove la ok fojoj la unua ĉapitro de la unua libro porque mi vere ŝatu ĝin. Do estas normala afero, ne panikiĝu. Kaj kiu pli
Ah, estas multaj konsiloj. Sed jam estas sufiĉe bone, ke oni ne malesperu, ĉar precipe mi vidas, ke homoj, kiuj verkas kaj ne fariĝas tuj aŭtomate konataj, simple rezignas pri la ideo. Kaj eĉ ili ne havas mem la povon, ĉu ne, de la Yes. familio, de la amikaro. Sed Yes. No, bone. mia libro, la unua, mi lanĉis en 2011. Kaj nur nun, dudek, ĝi komencis fariĝi vere iomete pli fama. Pro tio Twitter publicado. Ne pro tio, vi jam estis antaŭe fama kaj vere konata. Estas tre, tre malrapida procedo, ĉu? Do ne malespero pro tio ankaŭ. Kaj jes, estas tre malrapide, ne estas, oh, mi fariĝis fama. Kaj en tiu tempo oni rezignas. Oni rezignas pri ideoj, oni akiras novajn ideojn, Yes. do jes, estas normala afero, prave. Paulo Viana diras, ke la patro de George Soros estis fama verkisto, Yes. kaj Alan diris al mi private, ke lia patro estis esperantisto, do jes, konfirmite. Yes. Yes, Kai diris Jules Verne. Ah, mi ne sciis pri tion. Ah. Yes. Estas mia grandson. Neregante la portugalan, estas alia komento de Betty. Neregante la portugalan, mi ne konis vien librojn antaŭe. Ĉu vi estas konata ekster Brazilo? Kaj rapido traduki al Esperanto. Ancora, ne, mi ancora ne estas konata in ekster Brazilo. Mi nun tradukas ĝin al Esperanto kaj al la angla, do eble tio ŝanĝas. Tiu ĵurnalo, brita ĵurnalo, brita Britujo, The Guardian, yes, The Guardian, jam parolis pri mia libro, sed estis brazila ĵurnalisto kiu verkis pri ĝi en la angla. Do eble ili jam scias pri la libro ekstere, sed ankoraŭ ne havas version en la angla aŭ en alia lingvo por legi, sed nun ni ŝanĝos tion. Bonege, do ni ankaŭ ĝuos vian libron en aliaj lingvoj. Henata, ni jam atingas 1 horon, nun mi volas scii, ĉu vi havas iun finan komenton, ĉu vi volas ion plu aldoni? Ni oni povas babili kun mi en Instagram, ĉu estas la plej bona nun? Mi estas en Facebook ankaŭ, sed Instagram estas pli bona, estas Renata Kiliri underline. Underline. Renata underline. Sublinio, sublinio, eble. Sublinio Ventura, sublinio Escarlate. Do vi povas amikiĝi min tie kaj en Facebook, kaj se vi havas aliaj demandoj, mi povas babili. Yes, bonege. Renata, dankegon pro via ĉeesto, tutcerte. Via ĉeesto riĉigis la enhavon de nia kongreso, ĉar kiam ni elpensis pri tiu kongreso, ni volis fari ludon fakte kun la nomo de la kongreso, Break kaj Arto. Do kiam ni pensis pri arto, ni subite pensis tuj aŭtomate pri vi, kiu estas eble la homo kiu plej varbas por Bejo. Vi prenas la flagon de Bejo. Do paroli pri arto, paroli pri junularo, kaj ne paroli pri Renata Ventura, ne
ne indas. Do dankegon al vi pro la ĉeesto kaj pro la akcepto de la pro la akcepto de preni vian tempon por alparoli nian komunumon. Dankon pro la invito, mi ŝategis. Bonege, do ĝis kaj ĝis la revido al ĉiuj. Ĝis.